Poltronieri, volume 2, studio numero 12, tempo 12 ottavi, tonalità Si minore, semiminimo col punto a 50 bpm. Si, Re, La, Do, Si, Re, Fa, Mi, Mi, Do, Re, Si, Do, Re, Mi, Fa, So, Mi, Re, Do, Re, Do, Si, Re, Fa, Mi, Re, Do, Re, La, So, La, Fa, Re, Do, Si, Do, Si, La, Si, Do, Re, Mi, Fa, Mi, Re, Do, Si, La, So, Fa, So, Mi, Re, Do, Si, La, So, Fa, Fa, Re, Do, Si, La, So, Fa, Mi, Do, Si, La, So, Fa, Mi, Re, Do, Si, La, So, Fa, Mi, Re, Do, Si, La, So, Fa, Mi, So, Si, Re, Mi, Re, Do, Si, La, So, Fa, Mi, Re, Do, Si, La, So, Fa, Mi, So, Si, Re, Mi, Re, Do, Re, Fa, Mi, Re, Do, Si, La, So, Fa, Mi, Re, Do, Si, La, So, Fa, Mi, So, Si, Re, Mi, Re, Do, Re Re, do, si, la, so, si, la, so, fa, la, so, fa, mi, re, do, re, do, si, la, so, fa, mi, so, si, la, si, do, re, mi, fa, so, la, fa, re, fa, la, mi, re, la, so, so, fa, mi, mi, re, do, re, mi, fa, so, mi, re, do, re, do, si, re, do, mi, re, mi, so, fa, mi, re, do, si, la, so, la, si, do, re fa mi re mi so fa la so mi do re fa mi so fa re si re do fa mi do la si